Audio Jungle. Bismillahirrahmanirrahim. Alif hadal kitab syai'ulumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa amma ta'allumu ilmi tibi fayajuzu li'annahu sababun minal asbabi. Wa amma ta'allumu ilmi tibi lan anapun utawi belajar ilmu kedokteran iku fayajuzu maka wenang apa ta'allum li'annahu karena sune ta'allumu ilmi tib iku sababun dadi sabab minal asbabi saing pira-pira sebab minal asbabi saing pira-pira sebab fayajuzu maka wenang opo ta'allumuhu belajar ilmu tib ilmu kedokteran kasairil asbabi keskerine pira-pira sebab faqad tadawa maka teman-teman menambah ya mertambah atau berobat sofa an nabi kanyen nabi sallallahu taala alaihi wasallam wa qad hukyalan teman-teman dan ceritakan anis Syafi'i saking Imam Syafi'i rahimahullahu taala rahimahu muga-muga paring rahmat ing Imam Syafi'i safallahu Gusti Allah taala halimah haluhur Allah anna usuna Imam Syafi'i ku qala dawu safa Imam Syafi'i dawa Imam Syafi'i al ilmu ilmani ilmul fiqhi lil adyan wal ilmu tibi lil abdan. Al ilmu te ilmu iku ilmani ana loro ana ilmu loro secara global. Ilmul fikhi rupane ilmu fikih lil adyani karena pira-pira agama. Karena mengetahui agama itu mempelajari ilmu fikih. Wa ilmu tibi lan ilmu kedokteran lil abdani karena ngawuri pira-pira badan. Kondisi-kondisi badan sakit seperti ini berarti obatnya harus ini, sakit begini obatnya harus begini. Wa ma uta ilmu wara'a dzalika kang saliyane mengkon-mengkona ilmani iku bulghatu majlisin sangune ruang lungguh iku bulghatu majlisin sangune ruang lungguh. Jadi belajar ilmu tib ilmu kedokteran itu ya boleh ya. Fayajuzu li'anna usabu minal asbab karena ilmu kedokteran itu adalah merupakan satu sebab dari beberapa sebab. Dengan sebab kita mempelajari ilmu kedokteran maka kita bisa mengetahui bahwa kondisi badan seperti ini sakit seperti ini maka obatnya ini. Sakitnya begini berarti obatnya itu. Fayajuzu ta'allumu maka boleh mempelajari ilmu kedokteran itu boleh. Karena Nabi sendiri pernah berobatnya. Ini dasarnya bolehnya mempelajari ilmu kedokteran. Faqad tadawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah berobat. Wa qad hukyani Syafi'i Imam Syafi'i pernah menceritakan ya. Diceritakan di Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala anau qala. Imam Syafi'i pernah mengatakan al ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua. Ilmu itu ada dua, ada ilmu fikih. Ilmu fikih adalah untuk mengetahui tentang agama, tentang bagaimana caranya kita beribadah, tentang bagaimana caranya kita menjalankan sholat, melaksanakan sholat ya. Bagaimana kita mengeluarkan zakat, berapa kewajiban zakat, dan harta apa saja yang harus dizakati. Itu kita mempelajari ilmu fikih. Dan wa ilmu tib lil abdan, sementara ilmu tib ilmu kedokteran adalah untuk mengetahui kondisi badan termasuk mengetahui obatnya. Nah, selain itu ya hanya sebagai bekal saja selain ilmu fikih dan ilmu kedokteran. Wa ma tafsirul ilmi napa utawi tafsir ilmu, penjelasannya ilmu iku fahuma kote ilmu iku sifatun sifat ya tajalla kang dadi pertela biaklan sifat
Ya tajalla kang dipertela biak lan sifat liman kadi wong komat kang jumeneng apa si sifat ya sifat bi iklan man ofal madzkuru perkara kang den sebut ofal madzkuru perkara kang den sebut wal fikhu utawi ilmu fikih ku ma'rifatu daqaiqil ilmi ngawuri pira-pira lembut-lembute ilmu wal fikhu ta ilmu fikih ku ma'rifatu daqaiqil ilmi ngawuri pira-pira lembut-lembute ilmu. Qala Dausofa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala rahmatullahi taala alaih rahmatullahi tawi rahmati Gusti Allah uti welas asih Gusti Allah taala iku alaihi muga tep inget se Imam Abu Hanifah. Qala Abu Hanifah al fiqhu ma'rifatun nafsi al fiqhu ta ilmu fiqhu ma'rifatun nafsi ngawurui awak ma ing perkara lakang tetep kadue nafsu wa malan perkara alaiha kang melarat ing se nafsu. Wa qala Dausofa Imam Abu Hanifah mal ilmu illa lil amali bihi mal ilmu ora te ilmu iku illa lil amali karena illa lil kejaba atau angin karena nglakoni bi iklan ilmu wal amalu te nglakoni bi iklan ilmu iku tarkul ajili ninggal dunya kang gege. Wal amalu te nglakoni bi iklan ilmu iku tarkul ajili ninggal dunya kang gege lil ajili karena are akhirat mengko lil ajili karena akhirat mengko fayam bagi maka seyogya lil insani kadue manusia ofala yenta ora lali sofo insan an nafsi saking awak dheweke insan wamalan saking perkara yan kang manfaati ofoma ing insan en kang manfaati ofoma ing insan wa maya duramalan perkara durkang manfaati ofoma ing insan fi ulaha ing dalam dunyane insan wa ukhroha lan akhirate si insan wa ukhroha lan akhirate si insan faistajlibu maka amri narik sofa insan ma ing perkara faistajlibu maka amri narik sofa insan ma ing perkara yan fawa kang manfaati ofoma ing insan wa izani bulan ngedoi sofa si insan ma ing perkara durwa kang bahayani ofoma ing insan kaila yakuna supaya ora ana faqluhu akale insan wa ilmuhu lan ilmuna insan orang iku hujjatan dadi hujjah al insan iku hujjah dadi hujjah al insan fayazdada maka sebabe tambah dari tambah ofa uqubatun siksaan naudzu nyun kebauraksa ingsun bila iklan Gusti Allah naudzu nyuwun kebauraksa ingsun bila iklan Gusti Allah min sukhtihi saking bendune Allah wa iqabi lan siksane Allah wa qad warada lan teman-teman tumeka fi manaqibil ilmi ing dalam agunge ilmu wa fadailan utamane ilmu apa sing tumeka ayatun pira-pira ayat wa akhbarun lan pira-pira hadis sahihatun kang sahih masyhuratun kang masyhur lam nastahil kang ora ketunggul sapa kita bidzikriha kelawan nuturaken si ayatnya bidzikriha kelawan nuturaken ayat kaila tula supaya ora dawa oval kitab kaila tula supaya ora dawa oval kitab aswabu ute kang bener iku anusine uqubah iku tamyizun bedaken muhawalun kang den aswabu utawi swab iku anusine lafat uqubah ya iku tamyizun dadi tamyiz muhawalun kang den pindah anil fa'ili saking fa'il wa amma tafsirul ilmi fa huwa sifatun yatajalla bihi liman qamat ya bi al madhkur. Nah, penjelasan ilmu ya, bahwa ilmu itu adalah merupakan sifat
yang bisa menjadikan kejelasan apa yang tadi disebutkan bagi orang yang melakukannya. Ya, seperti kita mempelajari ilmu tib, ilmu kedokteran, maka kita jadi jelas, jadi tahu bagaimana kondisi badan kita, kemudian cara obatnya seperti apa. Begitu pula ilmu fikih, ya, ilmu fikih. Ketika kita mempelajari ilmu fikih, maka kita tahu bahwa yang dinamakan sholat itu seperti itu. Kemudian ada syarat-syaratnya sholat, kemudian rukun-rukunnya sholat. Itu dipelajarannya, diketahuinya adalah di ilmu fikih. Nah. Wal fikhu ma'rifatu daqaiqil ilmi. Ilmu fikih ini adalah mengetahui hal-hal yang paling rinci, ya, daqaiq, sampai yang paling rinci. Menurut Imam Abu Hanifah mengatakan al-fikhu ma'rifatun nafsi malaha ma'alaiha, bahwa ilmu fikih itu adalah mengetahui jiwa, ya. Apa mengetahui sesuatu yang manfaat bagi jiwa, ya, dan apa yang bahaya bagi jiwa. Ini menurut Imam Abu Hanifah. Wa qala mal ilmu illa lil amal. Kata Imam Abu Hanifah, tidak ada ilmu kecuali untuk diamalkan, ya, kecuali untuk dilaksanakan. Wal amal bihi tarkul ajil lil ajil, ya. Adapun melaksanakan atau mengamalkan ilmu itu meninggalkan dunia karena tujuan akhirat. Meninggalkan dunia untuk tujuan akhirat. Ini mengamalkan ilmu, ya. Fa yang bagi insan Allah yafala nafsi wa ma yanfa wa ma yadurruha fi ulah wa ukhraha. Maka seyogianya bagi manusia untuk tidak lupa terhadap dirinya, ya, terhadap dirinya dan sesuatu yang bermanfaat untuk dirinya dan sesuatu yang membahayakan pada dirinya, baik untuk dunianya dan akhiratnya. Fastajlibu ma yanfa'u wa yastajlibu ma yadurruha. Maka dia hendaknya melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk dirinya dan menjauhi sesuatu yang akan membahayakannya. Kaila yakuna aqluhu wa ilmu hujjatan alaih, supaya akal dan ilmunya itu tidak menjadikan hujah argumentasi bagi dirinya. Faizad, maka ketika akal dan ilmunya itu menjadi hujah sebagai argumentasi bagi dirinya, maka akan bertambah siksanya. Minta perlindungan kepada Allah dari murkanya dan siksanya. Nah, telah dijelaskan di dalam menjelaskan agungnya ilmu dan utamanya ilmu, itu ada beberapa ayat dan hadis yang sahih, yang masyhur, yang tidak disebutkan dalam kitab ini supaya jangan terlalu panjang, ya. Aswab anu tamyizun mahawna, yang benar bahwa kalimat uqubatan itu menjadi tamyiz, ya, tamyiz yang dipindah dari fa'il. Faslun utaiki fasal suiji fin niyati ing dalam mertelakeun niat. Fi hali ta'allumi ing dalam tingkai belajar. Pasal ini menjelaskan niat pada waktu belajar. Sumala buddha makanuli ora kena ora lahu kadue si thalibul ilmi. Lahu kadue thalibul ilmi minan niat saking niat. Fi zamani ta'allumil ilmi ing dalem mangsane belajar ilmu. Fi zamanil ta'allumil ilmi ing dalem mangsane belajar ilmu. Idzin niyatu kana utin niat hiya yasiniat iku al aslu dari pokok. Dari asal, dari dasar. Fi jamil ahwali ing dalem sakabehane pira-pira tingkah. Fi jamil ahwali ing sakabehane pira-pira tingkah. Liqaulihi karena duwe kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, alaikum pengen Nabi as-salatu tamir rahmat wassalam keselamatan. Innamal a'malu bisin utawi sahe pira-pira amal iku binniyati kelawan dan gantungaken pira-pira niat. Iku binniyati lan pira-pira niat. Haditsun sahihun. Haditsun iku hadis sahih kang sahih. Wan Rasulillah airu ya an Rasulillah dari batan saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kam min amalin yutasawwaru bi surati amalid dunya
wa yasiru bi husni niyat min a'malil akhirah. Wa kam min amalin yutasawwaru bi sawratil a'malil akhirah tsumma yasiru min a'malid dunya bi su'in niyah. Kam min amalin, kam pirang-pirang apane min amalin amal. Kamu teh pirang-pirang apane min amalin amal yutasawwaru iku tasawwaru kasrupaken teh den rupaken apa si amal iku tasawwaru kasrupaken apa amal bi surati amali dunya kelawan rupa pira-pira amal dunya. Wa yasiru landa di apa si amal bi husnin niyati kelawan bagusan niat dadi iku min amalil akhirati dadi pira-pira amal akhirat. Iku min amal akhirati dadi pira-pira amal akhirat. Wa kamu teh pirang-pirang apane min amalin amal. Apane min amalin perbuatan iku tasawwaru kasrupaken. Ya tasawwaru kasrupaken apa si amal bi surati amal akhirat kelawan rupa pira-pira amal akhirat tapi sumaya siru makanuli dadi apa si amal dadi ku min amalid dunya pira-pira saking pira-pira amal dunya bisu in niyati kelawan alane niat bisu in niyati kelawan alane niat. Jadi pasal ini menjelaskan tentang niat pada waktu belajar. Tsumma buddha lahu finan niyati. Maka sudah barang tentu menjadi kewajiban bagi pencari ilmu ya, wajib niat. Ya, pada waktu belajar ilmu itu harus niat, wajib niat. Idzin niyatu hiyal aslu fi jamil ahwal. Karena niat itu adalah merupakan pokok, merupakan dasar, merupakan pondasi terhadap semua tingkah ya. Berdasarkan hadisnya Nabi, innamal a'malu binniyat, bahwa sungguhnya amal itu bisa sah ketika disertai dengan niat. Hadis ini hadis sahih. Wan Rasulullah dan diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul bersabda kamin amalin yusawwaru bisurati amalid dunya. Banyak sekali amal perbuatan yang bentuknya itu rupa amal dunia. Ya. Bentuknya berupa amal dunia tapi menjadi amal akhirat dengan sebab baiknya niat. Jadi bentuknya rupa amal dunia ya, tapi bisa menjadi amal akhirat itu dengan sebab bagusnya niat. Betul sebaliknya, banyak sekali amal atau perbuatan itu bentuknya seperti amal akhirat, tapi dengan sebab jeleknya niat itu menjadi amal dunia. Makanya bagaimana amal ini tergantung niatnya, ya, tergantung niatnya. Seperti tidur ketika niatnya ibadah, ya, tidur ini amal dunia sebenarnya. Tapi ketika tidur itu diniati, ya seperti kita tidur qailulah, diniati supaya malamnya bisa bangun, bisa qiyamul lail. Nah, tidur ini adalah amal dunia tapi menjadi amal akhirat. Karena apa? Karena baiknya niat. Itu juga sebaliknya. Wayang bagilan seyogi ofayan wiayanta niat sofal muta'allimu wong kang belajar. Sofata al muta'allimu wong kang belajar bitolabil ilmi klan belajar ilmu. Niat ridallahi ing ridone Gusti Allah. Ridallahi ing ridone Gusti Allah taala halimah luhur Allah. Ya, makanya belajar itu ya harus ada gurunya. Tidak boleh belajar hanya sekedar melalui YouTube, itu berarti tidak ada gurunya, tidak ada sanadnya. Makanya kadang salah mengartikan. Wadarul akhran ing desa akhirat. Ya, wa izalatal jahlilan ngilangaken kebodohan. Wa izalatal jahlilan ngilangaken kebodohan nafsi saking awak dheweke muta'alim. Nafsi saking awak dhewe muta'alim wan sairil juhalilan sekerine pira-pira wong kang bodoh. Wa ihya ad-din lan ngurip-ngurip agama. Wa ihya ad-din ngurip-ngurip agama ibqal islami lan tetepe agama Islam. Wa ibqal islam tetepe agama Islam. Fa inna baqa al Islam maka sunai tetapi Islam iku bil ilmi kelawan ilmu. Iku bil ilmi kelawan ilmu. Wala yasihulan ora saufa zuhud wa taqwa lan taqwa mal jahli sertane bodoh. Mal jahli sertane bodoh wa ansadalan nembangaken atau nyukulaken syair sofa asy-syekh al imam kang dadi imam al ajal kang agung rupane Burhanuddin Syekh Burhanuddin
sahibul hidayati kang duweni hidayah syi'ron ing syair li ba'dihim kadhe sebagiane ulama. Fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Fasadun iku kerusakan kabirun kang gede. Fasadun iku kerusakan kabirun kang gede alimun ute wong alim mutahatikun kang ora merduli. Mutahatikun kang ora merduli. Wa akbaru lan iku luwih gede min hutimbang saking alimun mutahatiku jahilun ute wong bodoh mutanasikun kang ahli ibadah. Huma utai alimun mutahatikun lan jahilun mutanasiku fitnatun fitnah fil alamina ing dalam wong alam kabeh azimatun kang agung. Azimatun kang agung liman kadue wong bima kelawan alimun mutahatikulan jahilun mutanasiku fi dini ing dalam agama neman ya tamassaku dari tetanggenan sapa siman. Ya tamassaku dari tetanggenan sapa siman. Wayam bagi ayan wiya al muta'alim bi talabil ilmi ridha Allah. Nah, seyogianya ya penting bagi orang belajar harus itu niat pada waktu mencari ilmunya, niat yang pertama adalah niat mendapatkan ridho Allah. Ya. Niat mendapatkan ridho Allah atau mencari ridho Allah dengan mencari ilmunya. Kemudian yang kedua juga niat mendapatkan kehidupan akhirat, ya, desa akhirat, kehidupan akhirat. Kemudian juga harus diniati menghilangkan kebodohan dari dirinya sendiri dan juga menghilangkan kebodohan orang-orang yang bodoh. Dengan sebab dianya belajar ilmu dan ketika sudah mendapatkan ilmu dia menggelarkan ilmunya, menyebarkan ilmunya, maka orang yang bodoh jadi hilang kebodohannya. Kemudian selanjutnya wa ihya ad-din. Nah, diniati juga untuk menghidupkan agama. Karena agama hidupnya juga dengan ilmu. Wa ibqal islami, dan niat juga agar Islam ini tetap kokoh, ya, tetap kokoh. Fa inna baqal islami bil ilmi, karena tetapnya agama Islam, kokohnya agama Islam itu juga dengan ilmu. Wala yasih az-zuhdu wa taqwa mal jahli. Zuhud dan takwa tidak sah ketika tidak disertai dengan ilmu. Ya. Jadi zuhud, takwa ini juga harus disertai di ilmu. Nah, seorang Syekh Imam Ajal Burhanuddin Sahibul Hidayah membacakan satu syair kepada sebagian ulama, yaitu syairnya berupa fasadun kabirun alimun mutahtiku akbaru minhu jahilun mutanasiku, bahwa kerusakan besar bagi orang alim yang tidak peduli, ya, tidak peduli terhadap situasi, dan lebih besar lagi, ya, dibanding orang alim yang tidak peduli, orang bodoh yang ahli ibadah. Ini lebih besar kerusakannya, ya. Jadi orang alim yang tidak peduli kerusakan besar, lebih besar lagi kerusakannya dibanding orang yang alim tak peduli adalah orang yang bodoh ahli ibadah. Ilmu ini adalah penting, ya. Huma fitnatun fil alamin azimatun. Karena orang yang alim tapi tidak peduli, orang yang bodoh ahli ibadah, keduanya ini merupakan fitnah yang besar bagi orang, ya, yang berpedoman terhadap agamanya. Karena ketika ada orang alim, orang pintar tapi tidak peduli terhadap situasi lingkungannya, terhadap situasi masyarakatnya, terhadap situasi umatnya, ya, itu adalah merupakan kerusakan besar. Lebih rusak lagi ketika keberadaannya itu orang bodoh, walaupun dia ahli ibadah, ya, walaupun ahli ibadah. Wa in wiliniyata sofasi muta'alim bi kelawan tolabul ilmi asyukro ing nyukuri ala nikmatil akli ngase nikmati akal, ala nikmatil akli ngase nikmati akal, wasihatil badan sehate badan. Walayan wialan ora kena niat sapa si muta'alim
bihi kelawan tolabul ilmi iqbalan nasi ing madhepe manusa. Iqbalan nasi ing madhepe manusa walasti jelabah hitamid dunya lan ora ing narik pira-pira banda dunya walasti jelabah hitamid dunya lan ora ing narik pira-pira banda dunya wal karomatalan ing kamulyan wal karomatan ing kamulyan indah sultani ing dalem sandinge ratu indah sultan ing dalem sandinge ratu wa ghailan lane sultan. Qala Dausafa Muhammad Syekh Muhammad Ibnul Hasan rahimahullahu taala rahimahullahu taala rahimuga kamari rahmat ing Syekh Muhammad bin Hasan sallallahu Gusti Allah taala halimur Allah dawe laukanan nasu kulluhum abidi la a'taqtuhum wa tabarra'tu an walaihim wa man wajada ladzatal ilmi wal amala bihi falamma yarghabu fima indan nas an sadana Syekh al-Imam Ajal al-Ustad Qiwamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail as-Sifaru al-Ansoriyu imla'an li Abi Hanifah rahimallahu taala syi'ran man talabal ilma lil ma'adi faza bi fadli minar rasyadi fayali khusrani talibihi linaili fadlin minal ubadi. Laukan lamun ana sofan nas manusa kulluhum yaskabene nas iku abidi pira-pira kaula ingsun la ataktu maka yakti merdekakan sofa ingsun ing nas la ataktu maka yakti merdekakan sofa ingsun ing nas wa tabarra'tu lan lebaran sofa ingsun an walaim saking waris walane sinas alun walaim saking waris walane nas wa man utisa iku wajada nemu sofa siman ladzatal ilmi ing lezate ilmu ing enake ilmu wa manut sampai ku wajadan musafa siman ladzatal ilmi ing enake ilmu wal amalan nglakoni ilmu wal amalan nglakoni biklan ilmu qallama yarghabu qallama yarghabu kidik banget demen qallama yarghabu kidik banget temen fima ing dalam perkara indan nasi kang ing dalam sandinge manusa bima dalam perkara indan nasihat ing dalam sandingan manusa an sadana nyukulaken ing ingsun nyukulaken syair ya. Nyukulaken syair ingsun sofa syekh al imamu kang dadi imam sofa syekhu guru al imamu kang dadi imam al ajalu kang agung rupane al Ustad Qiwamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail as-Sofaru al-Ansoriyu imlaan karena macaken li Abi Hanifah maring Imam Abi Hanifah rahimahullahu taala rahimahu muga-muga paring rahmat ing Imam Abi Hanifah sallallahu Gusti Allah taala halimur Allah macaken syi'ron ing syair rupane syair man talabal ilma lil ma'adi faza bi fadlin minar rasyadi man utai sapa iku talaba nyupri sapa siman al ilma ing ilmu manute sapa wong iku talaba nyupri sapa siman al ilma ing ilmu lil madi karena akhirat faza maka bagja sapa siman faza maka bagja sapa siman bi fadlin kelan kautaman atau faza maka merkoleh sapa siman bi fadlin kautaman minar rasyadi saing pituduh faya li khusrani talibi faya mangka he kaum ningalana sira li khusrani talibihi maring kerugiane wong kang nyupri ilmu li khusrani talibi maring kerugiane wong kang nyupri ilmu linaili fadlin karena merkoleh keutamaan linaili fadlin karena merkoleh keutamaan tapi keutamane minal ubadi saing pira-pira kaula minal ubad saing pira-pira kaula Allahumma du Gusti Allah illa idza talaba angin ing dalem nalikane nyupri sapa si muta'alim al jaha ing pangkat lil amri karena merentah bil ma'rufi lan bagus lil amri karena merentah bil ma'rufi lan bagus wa nahyalan nyegahanil mungkari saking perkara kang mungkar anil mungkar sing perkara kang mungkar watan fi dzil haqqi lan nglestarikeun perkara kang hak
wa tanfidil haq lan nglestariaken perkara kang hak wa izaziddini lan wa izazidilan mulyaaken agama. Wa izaziddin lan mulyaaken agama la li nafsi ora kena awak dhewe si muta'alim. La li nafsi ora kena awak dhewe si muta'alim wa hawa lan kepengenane si muta'alim. Wa hawa lan kepengenane muta'alim. Fa yajuzu mangka wenang opo dzalika mengkon-mengkon tolabul jah. Opo dzalika mengkon tolabul jah bi qadri ma kelawan kira-kira perkara yuki mukang jumenengi sapa muta'alim bihi kelawan ma. Bi qadri ma kelawan kira-kira perkara yuki mukang jumenengi sapa muta'alim bihi kelawan ma. Jumenengi al amro ing perintah bil ma'rufi kelan bagus. Wan nahya lan nyeganil mungkari saking perkara kang mungkar. Anil mungkari saing perkara kang mungkar. Wayan wiya bi asyukro nikmatal akli wasihatal badani. Masuk niat belajar ilmu itu juga harus diniati mensyukuri nikmatnya akal. Ya. Alhamdulillah kita ini berkat akal kita sehat, ya, berkat akal kita sehat kita bisa belajar ilmu, dan juga berkat sehatnya badan, sebab kalau badannya tidak sehat juga tidak bisa belajar. Yang tidak boleh itu walayan wabi ikbalan nasi walastijala bihitomid dunya. Tidak boleh ketika kita belajar itu niat agar manusia menghadap, ya, manusia menghadap. Dengan sebab kita alim maka orang pada datang semua. Jangan diniati seperti itu. Walasi jelabat hitam itu tidak boleh juga, ya, ingin menarik harta. Dengan sebab kita ya ilmu, ya, belajar kita tidak boleh kita belajar ilmu diniati supaya ketika kita berilmu maka kita akan mendapatkan harta. Begitu juga kemuliaan, ya, kehormatan dihormati oleh penguasa dan lainnya. Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullah taala mengatakan, laukanan nasu kullu ma'bidi la taktuhum wa tabarra'tu an walaihim. Kata Imam atau Syekh Muhammad bin Hasan mengatakan, jika manusia itu semuanya hamba-hambaku, maka aku akan merdekakan, aku bebaskan semuanya. Wa tabarra'tu an walaihim, aku bebaskan dari ahli waris walanya. Wa man wajada ladzatal ilmi wal amala bihi qallama yarghabu fi ma indan nas ansadana. Orang yang mendapatkan lezatnya ilmu, lezatnya amal, nikmatnya ilmu, nikmatnya amal, qallama yarghabu fi ma indan nas, maka sedikit sekali dia ingin bersanding dengan manusia ketika dia sudah mendapatkan lezatnya ilmu, nikmatnya ilmu dan mengamalkan ilmu. Syekh Imam Al-Ajal Al-Ustadz Qiyamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Sofal Ansori membacakan imla kepada Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala berupa syair. Syairnya itu, man tolabal ilma lil ma'adi faza bifadlin minar rosyadi. Orang yang mencari ilmu tujuannya untuk akhirat, maka dia akan mendapatkan keutamaan berupa petunjuk. Faya li khusroni thalib, maka wahai kaum, lihatlah terhadap kerugian bagi orang-orang yang mencari ilmu, karena dia berharap mendapatkan keutamaan dari hamba, ya. Jadi orang yang mencari ilmu tujuannya akhirat, maka dia akan mendapatkan keutamaan berupa petunjuk. Akan mendapatkan kerugian juga bagi orang mencari ilmu ketika dia tujuannya mendapatkan keistimewaan di hadapan hamba-hamba, di hadapan manusia, ya. Kecuali ketika dia mencari
pangkatnya itu dengan tujuan al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ini merupakan suatu kecualian. Kalau dia belajar ilmu ingin mendapatkan satu pangkat, ya, satu kekuasaan, tapi tujuannya lil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ya, dan bisa melaksanakan kebenaran, menegakkan kebenaran dan memuliakan agama bukan untuk dirinya sendiri dan keinginannya sendiri, fa yajuzu dzalik. Nah, itu boleh. Ya. Itu boleh. Biqadri ma yuqimu bihi al-amru bil ma'ruf wa nahyil munkar. Dengan ukurannya dia bisa menjalankan amar ma'ruf dan nahi munkar. Tidak lebih dari itu. Jadi, artinya kita belajar itu tidak boleh hanya mencari pangkat dan mencari dunia. Wayam bagilan siyogya li talibil ilmi kadhe wong kang nyupri ilmu apa yatafakkaro yen ta mikir-mikir sapa talibul ilmi fi dzalika ilmu kon talabul ilmi. Fi dzalika ilmu kon talabul ilmi fa inna makasune si talib iku ya ta'allamu belajar sapa talib al ilma ilmu bijuhdin klan payah bijahdin klan payah kathirin kang akeh. Fala yusrifu maka ora kena ngengokaken sapa talib ilmu ila dunya maring dunya al haqirati kang ina. Al-qalilati kang kidik al-faniyati kang rusak. Syi'run ay hadza syi'run. Yad dunya aqallu minal qalili wa ashiku wa adallu minadz dzalili. Tasummu bisikhriha qauman wa ta'ma fahum mutahayyiruna bila dalilin. Syi'run ay hadza syi'run ukeki kalimat iku syi'run syi'ir. Syi'ire berupa hiya dunya qol minal qolihya uti dunya iku ad-dunya dunya iku aqallu luwih kidik minal qoli saking perkara kang kidik wa asyiku uti wong kang bronto ing dunya iku adzallu luwih asor luwih ina iku adzallu luwih asor luwih ina minadz tenimbang saking perkara kang asor tenimbang saking perkara kang ina. Tusimmu mbudegaken apa si dunya bisihri aklan sihre dunya kauman ing kaum wa ta'malan ngutaaken apa dunya wa ta'malan ngutaaken membutakan ya fahum makoti kaum itu iku mutahayyiruna pada bingung sapa kaum bila dalilin klan tanpa dalil ini penting bagi pencari ilmu agar memikirkan pada waktu mencari ilmu itu, ya harus dipikir secara matang. Fa inna ta'lamul ilma bijahdin, karena belajar ilmu itu dengan susah payah, ya dengan susah payah. Belajar ilmu itu susah payah, oleh karena itu tidak boleh memalingkan terhadap belajar ilmunya itu untuk mendapatkan dunia yang sangat hina, yang sangat kecil, yang rusak. Ya, akan hilang sebenarnya dunia itu. Dalam syair ya dunia qaul minal qauli, bahwa dunia itu adalah hal yang paling kecil sekali. Orang yang merindukan dunia, ya, orang yang merindukan dunia itu lebih rendah, lebih hina dari hal yang hina. Karena dunia itu bisa menulikan, ya, bisa menjadikan orang tuli dengan sihirnya dunia. Bisa menulikan kaum bisa menjadi tuli dengan sihirnya dunia. Kaum atau manusia bisa menjadi buta dengan sebab sihirnya dunia. Fahum mutahayyiruna bila dalilin, maka kaum bisa menjadi bingung tanpa petunjuk, ya, karena dunia. Wa yambaghi li ahlil ilmi alla yudhilla nafsahu bitamai wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah taala astaqul qailin a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a
Fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas sholihin. Hunalika ay lamma ro'a, hunalika ing dalem kono-kono panggonan lamma ro'a ay lamma ro'a tegese nalikane weruh atau ningali sapa Zakaria Nabi Zakaria dzalika ing mengkono rizki dzalika ing kono rizki wa alima lan weruh sapa si Nabi Zakaria annal qadira ing sunedat kang kuasa alal ityani ngasenekani bisyaik lan suwiji-wiji fi ghairi khinihi ing dalem liyane mangsane syai iku qadirun. Dadi khobare annal qadira iku qadirun dat kang kuasa alal ityani ngase nekakan bil waladi klan anak alal kibari alatep ingat setingkah tua. Wa kana sapa ahli baiti si Nabi Zakaria wa kana sapa ahli baiti si ahli umesi Zakaria iku ing qaradu entek sapa ahli bait ta'a ndonga sapa Zakaria Nabi Zakaria robbahu ing pangerane si Nabi Zakaria lamma dakhala inum semangsane mlebu sapa si Nabi Zakaria lamma dakhala semangsane mlebu sapa Zakaria al mihraba ing panggung lis sholati karena sholat fi jawfal laili ing dalam tengah wengi jawfal laili ing dalam tengah wengi qala dawu sapa si Nabi Zakaria Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah Rabbi du peran ingsun hab mugi paring panjenengan limaring ingsun Rabbi du peran ingsun hab mugi paring panjenengan limaring ingsun min ladunka saking ngersatuan min indika tegese ngersatuan dzurriatan ing anak turunan thayyibatan kang bagus walad tegese anak solehan kang soleh kang bagus innaka sunne panjenengan iku samiun dat kang mirungu mujibun tur kang nyembadani ad-du'a ing du'a Fanadathu maka ngundang ing Zakaria sofal malaikatu malaikat Jibril tegese malaikat Jibril. Jibril tegese malaikat Jibril wa wahale utai Zakaria iku qaimun wong kang ngadeg. Wa wahale Nabi Zakaria qaimun wong kang ngadeg yusolli hale nglakoni salat sapa Nabi Zakaria fil mihrabi ing dalem masjid. Fil mihrabi nal masjid ail masjid tegese ing masjid. Ngundange annallaha yubashshiruka annallaha ay bi annallaha klan sune Gusti Allah ay bi fikiratin dalam qiraat siji bil kasri klan den waca kasra bli annallah tapi innallaha bi takdiril qauli kelawan ngira-ngirakeun lafaz kang mustaq saking masdar qaul bi takdiril qauli kelawan ngira-ngirakeun lafaz kang mustaq saking masdar qaul bi annallah lan sune Gusti Allah ki basyiruka bebunga sapa Allah ing sira Basyiruka mabunga sapa Allah ing sira mustaqul hale den abotaken den tasdid wa mukhaffafan lan den waca tahfif. Anallahu basyiruka anallahu yubsyiruka. Bebunga biyahya kelawan anak kang aran Yahya. Biyahya kelawan anak kang aran Yahya musaddiqon hale kang beneraken. Musaddiq hale anak kang beneraken bi kalimatin kelawan kalimat. Kainatin kang tetep minallahi saing Gusti Allah. Bisa maksudnya kalimat minallah bisa tegese kelawan beneraken Nabi Isa. Ana usne Isa iku ruhullahi nabi kang dadi rahmate Allah. Wa sumyalan den arani sapa si Isa kalimatan ing aran kalimat. Wa sumyalan arani sapa Isa kalimat ana usne Isa li ana karena Nabi Isa iku khuliqa den dadiaken sapa Nabi Isa bi kalimati kun kelawan kalimah kun fayakun ya. Beda dengan nabi-nabi yang lain ya, atau beda dengan manusia yang lain dengan proses hubungan antara ibu dan bapak ya, suami istri. Tapi Nabi Isa prosesnya tidak seperti itu, hanya dengan kalimah kun ya. Kemudian Siti Maryam hamil. Wa sayyidan lan hale dari panutan. Nabi Yahya menjadi panutan. Matbu'an tegese wong kang den nut ing dalam ilmu lan ibadah, menjadi panutan, orang yang diikuti. Wa hasuron lan kang akeh nyegae.
manuan tegese kang nyegah minan nisa saking wong wadon ya. Wa nabi hale dadi nabi minasolin sing pira-pira wong kang akeh kebagusane. Nasolin sing pira-pira wong akeh kebagusane atau sing wong kang soleh-soleh kabeh ruya dan riwayataken fanusene si Yahya. Ana usene si Yahya iku lam yakmal orang lakoni sapa si Yahya khotiatan ing keluputan. Sama sekali tidak pernah melaksanakan kesalahan. Walam yuhimlan orang neja sapa si Yahya biha kelawan khotiah. Jadi jangankan melaksanakan kesalahan, punya tujuan saja, punya niat, punya tujuan melakukan kejelekan tidak pernah. Qala dawu sapa si Nabi Zakaria, Rabbi anna yakunu li hulamun. Rabbi duparan insun anna hale kaya apa? Kaifa tegese hale kaya apa yakunu ana ofosi hulam. Aya kaya yakunu ana iku li kadu insun hulamun anak lanang. Anna hale kaya apa? Kaifa tegese kaya apa yakunu ana iku li kadu insun sofa hulamun anak lanang waladun tegese anak lanang. Wa qad balaulan hale teman-teman tu maka insun ofal kibaru tua. Ofal kibaru tua balau tegese tu maka ofo nihayatu sini katoge umur. Inspirasi umure waktu ku Nabi Isa Nabi Zakaria mi'atan ing 120 lan 20 apane sanatan taune wis umur 120 tahun. Wa mroati utawi wong wadon ingsun. Wa mroati utawi wong wadon ingsun iku akirun wong kang gabug ya mandul. Iku akhir wong kang gabug balagot kang wis tumeka sofa imraati tumeka samaniatan ing umur 8 silan 90 apane sanatan taune 98 tahun. Qala dawu sofa Nabi Zakaria al amru te perkarane iku kadzalik mengkono yakunuli hulamun min khalqil sing oleh ndadekaken Gusti Allah hulaman ing anak lanang. Hulaman ing anak lanang mingkuma saking sira loro. Mingkuma saking sira loro. Mingkuma saking sira loro. Olane dudu Zakaria berarti Allah atau malaikat Jibril ya. Allah di Gusti Allah iku ya fa'ala ga sofa Allah maing perkara ya sakang kersa sofa Allah. Ya sakang kersa sofa Allah ila yujizu tegese seorang apa sakane Allah anu saking mau fashion suji. Oh fashion suji wiji wali idhari hadil qudrat lan karena mertelaken sifat iki kila sifat kuasane Allah. Wali idhari hadil qudran karena mertelaken iki sifat kuasane Allah al-azimati kang agung. Al-azimatu kang agung alhamau paring ilham sofa Allah ing Zakaria. Alhamau paring ilham sapa Allah ing Zakaria suala ing nyuwun ing jaluk liujaba karena den sembadani sapa Zakaria liujaba karena den sembadani sapa si Zakaria biaklan hadil qudrah al azimah walamma taqatun semangsane bronto ya rindu ofo nafsuhu awake si Nabi Zakaria ila suratil mubasyari maring enggal-enggale wong kang den bebunga sapa bial. Qala dawu sapa si Nabi Zakaria Rabbi ja'alli ayah. Rabbi duparan ingsun ij'al mugi dadaken tuan limaring ingsun ayatan ing tetenger ing tanda ayatan ing tetenger ing alamatan tegese tetenger ala hamli mroati ngase metenge bojo wadon ingsun ala hamli mroati ngase metenge bojo wadon ingsun. Qala dawu sapa Jibril ya mau ka Jibril qala dawu Jibril al amru kadzalik. Ayatu kau utawi ayatira utai tandanira alaihi ngasesi hamli mroati iku alla tukalima yen ta ora guneman sapa sira anasa ing manusa iku alla tukalima yen ta ora guneman sira anasa ing manusa tamtani tegese nyegah sapa sira min kalamin saking gunemin bi khilafi dzikri laik lawan bedani zikir Gusti Allah. Tidak berbicara dengan manusia tapi zikir pada Allah terus. Zaman berapa hari? Salah satu ayamin dalam telu pira-pira dina. Salah tatayan dalam telu piro-piro dina bilayal itu sertane piro-piro wong ini si salasa. Bilayal kelawa sertane piro-piro wong ini si salasa ila romzan kejaba awe isyarah. Ila romzan kejaba awe isyarah. Isyarah tegese isyarah. Isyarah tegese isyarah.
Wadhkur lan elingasira robbaka ing pangeranira kathiron kelawan akeh. Wargulan dikira sira elingasira robbaka ing pangeranira kathiron kelawan akeh. Wasabbih lan salat asira ay salat ge salat asira bil asyi dalam waktu sore wal ibkar dalam waktu esuk awakhiron nahat ge silam pira-pira akhire awan wa awailan pira-pira kawitane nahar wa awailihi lan pira-pira kawitane sinahar. Jadi hunalika da'a Zakaria robbah, ketika Nabi Zakaria melihat ya rizki yang ada pada Siti Maryam, ya, yang ada pada Siti Maryam, ketika Nabi Zakaria masuk ke ruangan, ya, ke kamarnya Siti Maryam, kok di situ tiba-tiba ada buah-buahan ketika musim kemarau adanya buah-buahan musim hujan. Ketika musim hujan, ketika masuk di ruangan di kamarnya Siti Maryam, di situ ada buah-buahan musim panas. Ya. Jadi aneh, ya. Aneh Nabi Zakaria. Wajada inda rizqo qala ya Maryamu anna laki hadza. Dari mana buah ini? Kata Nabi Zakaria. Buah ini dari mana wahai Siti Maryam? Qalat huwa min indillah, kata Siti Maryam, wa min indillah. Rizki ini, buah ini adalah dari Allah. Allah mendatangkan kepadaku dari surga. Karena innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Sungguhnya Allah memberikan rizki pada orang yang dikehendaki tanpa perhitungan. Rizqan wasian bila tabiatin. Hunalika da'a Zakaria robbah. Nah, disitulah ketika Nabi Zakaria melihat rizki yang diberikan kepada Siti Maryam, ya, kepada Siti Maryam, buah-buahan musim kemarau adanya, buah-buahan musim hujan, ketika musim hujan adanya buah-buahan musim kemarau, dan dia tahu bahwa zat yang kuasa untuk mendatangkan sesuatu di luar masanya itu juga kuasa untuk mendatangkan anak walaupun sudah tua, dan kan waktu itu ahli keluarganya sudah habis, ya. Nabi Zakaria berdoa kepada Allah, ya, ketika masuk panggung, masuk rumah, masuk kamarnya Siti Maryam, lissolati jawfal, untuk menjalankan sholat di tengah malam. Dia berdoa, doanya Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Ya Tuhanku, berilah aku dari sisimu keturunan yang baik, anak laki yang baik, anak laki yang soleh. Innaka sami'ud du'a, karena sungguhnya engkau adalah maha mendengar dan mengijabai doa, mengkabulkan doa. Fanadatul malaikah, maka kemudian ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Allah, Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah, innaka sami'ud du'a, kemudian malaikat Jibril memanggil Nabi Zakaria. Nabi Zakaria lagi sholat, wa huwa qaumi yusolli fil mihrab. Nabi Zakaria lagi sholat di masjid, di mihrab, di masjid. Nah, apa panggilan malaikat Jibril pada Nabi Zakaria? Annallaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas shalihin. Kata malaikat Jibril bahwa Allah memberikan kabar gembira kepadamu, yaitu akan diberi anak, yaitu yang diberi nama Yahya. Di mana Yahya ini adalah membenarkan terhadap kalimah dari Allah, membenarkan akan adanya Nabi Isa, ya, akan adanya Nabi Isa. Dan Nabi Isa dinamai kalimah di situ, musaddiqan bi kalimah, karena Nabi Isa itu diciptakannya adalah dengan kalimah kun, ya, makanya di situ dikatakan kalimah. Wa sayyidan wa hasuran. Nabi Yahya ini adalah menjadi panutan, menjadi imam, ya, menjadi panutan, menjadi imam. Nabi Isa juga dia dijauhkan dari perempuan, ya, perempuan. Nabi Isa ikhtiar li syuhli, dengan kesibukan ibadahnya sehingga dia sama sekali tidak tertarik sama perempuan. Mamnu'an nan nisa, ya, mamnu'an nan nisa. Wa nabiyyan minas shalihin. Yahya menjadi nabi, tergolong orang-orang yang soleh.
Nah, apa dikatakan orang soleh dalam satu riwayat mengatakan annahum lam ya'mal khoti'atan walam yuhimma biha. Nabi Isa ini tidak pernah melakukan kesalahan. Jangankan melakukan kesalahan, punya tujuan saja tidak ada, ya. Punya niat saja tidak ada, tidak pernah niat melakukan kesalahan, apalagi sampai melakukannya. Qala rabbi anna yakunu li hulamun wa qad balaghunil kibaru wa imraati akhir. Ketika Nabi Zakaria diberikan kabar gembira oleh malaikat Jibril bahwa engkau akan diberi anak, yang anak itu akan diberi nama berupa Yahya. Nah, akhirnya kata Nabi Zakaria, Rabbi anna yakunu li hulamun. Bagaimana mungkin saya punya anak? Ya, akan punya anak padahal umurku sudah tua. Ya. Umurku sudah tua, umurku sudah mencapai 120 tahun. Wa marwati akhir, istriku juga mandul, gabug. Ya. Umurnya sudah 98 tahun. Bagaimana mungkin saya punya anak? Sayanya sudah tua, istriku juga mandul. Saya umurnya sudah 120 tahun, istriku 98 tahun. Nah, kata malaikat Jibril, qala al-amru kadzalik. Memang demikianlah. Itulah kekuasaan Allah. Min khalqil gulaman minkuma. Allah menciptakan anak laki-laki dari kedua kamu, yaitu kamu dan istrimu. Allahu yaf'alu ma yasha. Allah akan melakukan sesuatu yang dikehendaki. Tidak ada yang melemahkan, ya. Tidak ada yang melemahkan Allah. Dan ini juga Allah menampakkan kekuasaan yang sangat besar. Nah, Allah memberikan ilham kepada Nabi Zakaria. Ia meminta kepada Allah. Akhirnya Allah mengijabah. Karena Nabi Zakaria meminta, ya berkat ilham dari Allah, maka Allah mengijabahinya. Walamma taqat ila suratil mubasysyar bih. Nah, akhirnya rindu, hatinya Nabi Zakaria rindu pengen segera mendapatkan anak yang diberikan kabar oleh malaikat Jibril tadi. Nah, kata Nabi Zakaria, qala rabbi ij'alli ayah. Wahai Tuhanku, kalau memang aku ini akan mendapatkan anak, coba tunjukkan tanda-tandanya kepada aku. Seperti apa tanda kehamilan istriku? Ya. Qala ayatuka alla tukalliman nasa. Nah, kata malaikat Jibril, tanda-tandanya, ciri-cirinya istrimu hamil, alla tukalliman nasa. Kamu tidak akan berbicara dengan manusia. Artinya kamu terhindar dari berbicara dengan manusia, kecuali zikir kepada Allah. Selama 3 hari 3 malam. Ya, bicaranya hanya dengan isyarah, illa romzan, kecuali dengan isyarah. Ya, tidak bisa berbicara dengan manusia. Itu ciri-cirinya atau tanda-tandanya. Wadhkur rabbaka katsiran wasabbih bil asyi wal ibkar. Dan berzikirlah, ya, kepada Allah dengan banyak. Artinya perbanyak zikir kepada Tuhan dan salatlah baik di waktu sore maupun di waktu pagi. Ya, itu tanda-tanda kehamilan istrinya Nabi Zakaria. Wadhkur lan nutura sira Muhammad ailinga sira Muhammad id qalat dalam waktune dawu sofal malaikatu malaikat Jibril ke malaikat Jibril. Ya Maryamu he Maryam innallaha astafaki wa tahharaki wastafaka ala nisa'il alamin. Nah, selesai tadi ya soal ceritanya Nabi Zakaria. Ya Maryamu he Siti Maryam innallaha sunne Gusti Allah Gustafaki ismili sofallah ing sira wadon Siti Maryam ikhtaraki tegese milih sofallah ing sira wa tahharaki nucaken sofallah ing sira mimma sisir rijali saking gepoke pira-pira wong lanang. Wastafaki lan milih sofallah ing sira ala nisail alami ngalaken se pira-pira wadone wong alam kabeh. Ay ahli zaman ikhtese ahli zaman dina. Ya Maryamu he Maryam uknuti ngabukti asira. Uknuti ngabukti asira li rabbiki maring pangeranira. Maring pangeranira ati tegese taat asira ing Rabb. Wasjudilan sujud asira.
wasjud lan sujud sira warkalan ruku sira marok serta wong kang ruku kabeh sholli tegese salat sira wadon mal musallina serta wadon kang salat kabeh mal musalli serta wong kang salat kabeh. Dzalika minan ba'il ghaibi nuhi ilaika wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyum yakfulu maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Dzalika dzalikal mazkur mengkon den tutur min amri Zakaria saking perkara Nabi Zakaria wa Maryam lan Siti Maryam iku min anba'il ghaibi saking pira-pira critane perkara kang ghaib. Iku min anba'il ghaibi saking pira-pira critane perkara kang ghaib barima teser pira-pira kabare beritane barang ho bakang samarofoma angka saking sira Muhammad nuhai paring wahyu sapa ingsun ing nyiritakan ingsun ing dalikal madkur ilaika maring sira ya Muhammadu hai Muhammad ya Muhammad wahai Muhammad wa ma kunta lan orna sapa sira wa ma kunta lan orna sira iku ladahim ing dalam sandinge si sadanati Baitul Maqdis pelayan Baitul Maqdis iku ladahim dalam saene sadanatil Baitul Maqdis idyul kunil maka nyemplungaken Yulkuna dalam waktu nyemplungaken sapa sadanati Baitul Maqdis aklam pira-pira kolame pira-pira penai si sadatil Baitul Maqdis filma ing dalam bengawan ing dalam banyu bengawan Urdun yaktariuna hal pada ngundi sapa si sadana lihat haro karena pertela lahum kade si sadana tu Baitul Maqdis apa sing pertela ayum yakfulu Maryam ayo mutain dina si sadana tu Baitul Maqdis iku yakfulu ngitik-ngitik ya ndidik iku yakfulu ngitik-ngitik sofa si ayu yurabi tegese ngitik-ngitik sofa ayu Maryam isti Maryam wa ma kuntalana sofa sira Muhammad wa ma kuntalan orang sofa sira Muhammad iku ladehim indal ngersani sadatul Maqdis id yahtasimu indal para padu sofa si sadana ti Baitul Maqdis fi kafalat yang dalam ngitik-ngitik Siti Maryam fi kafalin ngitik-ngitik Siti Maryam fata'rifu maka wuru sapa sira dari mengkono yahtasimun fatukhbiru maka ngabaraken sapa sira bi iklan dalik wa inna ma araf taala ing bestene wuru sapa sira ing dalik min jihatil wahyi saking arara wahyu ya Muhammad ingatlah kata Allah pada waktu malaikat Jibril berkata kepada Siti Maryam, wahai Maryam, innallaha astafaki wa tahharik wa astafaki ala nisa'il alamin. Wahai Maryam, bahwa sungguhnya Allah telah memilih kamu. Allah mensucikan kamu dari sentuhan orang laki. Ya. Jadi Siti Maryam sama sekali tidak disentuh oleh siapapun ya, oleh orang laki-laki. Wa astafaki ala nisa'il alamin. Allah juga memilih kamu ya, mengalahkan perempuan pada waktu zaman itu. Tidak ada yang lebih hebat daripada Siti Maryam. Ya Maryam uknuti, wahai Maryam, taatlah kepada Tuhanmu. Ya, wasjudi, sujudlah, rukuklah bersama orang-orang yang ruku. Artinya sholatlah bersama orang-orang yang sholat. Dzalika, hal tersebut ya, tentang urusannya Nabi Zakaria, perkaranya Nabi Zakaria, ceritanya Nabi Zakaria, ceritanya Siti Maryam min anba'il ghaib, cerita ghaib. Allah berikan wahyu kepadamu ya wahai Muhammad, padahal kamu pada waktu itu tidak ada di sisinya sadadatul pelayan Baitul Maqdis. Pada waktu sadadatul Baitul Maqdis, pelayan Baitul Maqdis itu melemparkan kolamnya di sungai Urdun yang dijadikan untuk undian. Undian untuk menjelaskan siapa orang yang paling berhak ayyuhum yakfulu Maryam, berhak untuk mengurus Siti Maryam. Ya. Wa ma kunta ladaihim. Kamu sendiri Muhammad tidak ada di sisi mereka. Pada waktu mereka berurusan
Siapa yang berhak untuk mengurus Siti Maryam? Fata'rifu dzalik, kamu tahu, taunya itu adalah kamu tahu dan mengabarkan, pengetahuan kamu adalah dari wahyu. Wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Uzkur idz qalatil malaikatu ya Maryamu innallaha yubashshiru bi kalimatin minhu ismul Masih Isa bin Maryam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.